maafnya. Tadi saya bercakap seorang ya. Okey, bagi yang baru masuk ikut kita, sekali lagi saya mengucapkan tahniah kepada semua yang telah berjaya mengikuti sesi ini ya. Tepuk tangan walaupun tak dengar bunyi tak apa. Okey, itu bagi semangat untuk kita sendiri ya. Jadi kelebihan program seperti ini ialah kita boleh berinteraksi ya. Kalau kita buat seorang-seorang dia tak jadi. Itu biasa dia, cabaran dia ya. Kalau kita buat seorang-seorang memang bila berjemaah ini memang subhanallah, kelebihan berjemaah ini memang besar ya. Itu tak dapat disangkalkan hakikatnya. Berjemaah, bila kita bergerak dalam jemaah memang kesan dia hebat, luar biasa ya. Jadi tahniah kepada semua. Jadi malam ini kita sebenarnya teruja dengan satu result all the way dari kota Kemuning, Shah Alam ya. Dalam tempoh lebih kurang dalam sebulan, tak sampai sebulan tu ya, result is so good. Jadi kita nak dengar perkongsian daripada tahniah saudara Muhammad Irfan dari kota Kemuning ya. Kerana untuk mendapatkan result dalam tempoh sebulan tu banyak 7 kilo, itu merupakan satu disiplin yang sangat tinggi. Jadi kita nak dengar daripada saudara Muhammad Irfan sendiri ya, bagaimana saudara Muhammad Irfan melalui program ini bagaimana program ini dapat membantu Muhammad Irfan sepanjang tempoh sebulan tu. Okey, saudara Muhammad Irfan, Amirul boleh bagi mic tu dengan Irfan. Assalamualaikum semua. Salam. Boleh dengar ya? Boleh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Okey, mula sekali saya nak ucapkan selamat Hari Raya kepada semua ahli-ahli majlis semua, dan juga ucapan terima kasih kepada coach-coach semua dengan banyak bimbingan, tunjuk ajar yang bagi dalam grup sama ni, jadi kita semua dapat follow. Jadi sebelum ni memang saya pernah juga ikut program yang lain, maknanya program produk lain semua. Tetapi cuma yang kalau ikut dekat sini, sebab macam cikgu bagi tahu tadi, kita dalam jemaah. Jadi kita semua orang cakap tolong-menolong satu sama lain. Jadi dekat situ yang beza yang paling ketara sekali. Lepas tu macam kita update dalam grup apa yang kita makan. Lepas tu kita pun dapat nasihat balik apa betul ke tidak apa yang kita makan tu. Juga terima kasih pada isteri saya jugalah. Dia pun banyak jaga makan saya kat rumah. Bila dia tengok grup tu, dia tahu nak bagi makan ni, dia kontrol. Jadi alhamdulillah. Jadi memang saya mulakan kalau ikutkan dalam sebenarnya 3 minggu lebih. Alhamdulillah. Jadi dapat turun sampai 7 kilo. Terima kasih. Jadi bagi saya kalau ikutkan apa yang saya boleh komen dekat sini, program ni memang terbaik bagi saya. Memang kita memang perlu ada jemaah untuk buat program untuk kuruskan berat badan ni. And then of course produk yang kita ambil tu, sekali produk tu masya-Allah memang alhamdulillah. Memang alhamdulillah dia punya efek tu bukan hanya pada turun berat badan. Dia punya efek tu secara tidak langsung pada kita punya psikologi sekali. Kita rasa confident, ada satu jenis macam confident level. Lepas tu fokus. And also kita punya skin, saya perasan kulit saya pun ada rasa sedikit perubahan semenjak saya konsum. Jadi itulah kisah daripada saya. Alhamdulillah. Saya ucapkan terima kasih banyak-banyak pada coach semua atas bimbingan pada kita. Okey. Boleh dengar? Boleh dengar? Okey. Tahniah syabas sekali lagi Muhammad Irfan, dan
Dan tahniah juga dengan isteri Muhammad Irfan ni, ya. Berapa umur tadi Irfan? Umur berapa Irfan? Saya tahun ni 39. 39. Alhamdulillah. Itu usia anak saya tu yang tua. Saya 66 Irfan. Masya-Allah. 66. Alhamdulillah. Jadi waktu ikut program tu exercise memang ikut juga Exercise hari Minggu. Memang nak ikut, tapi kebetulan waktu tu pula memang saya kena ke pasar. Jadi memang tak dapat nak ikut program tu. Tapi tapi kadang-kadang video link tu ada, dapat tengok jugalah. Ya. Other than that, sebab saya cycling, so saya cycle dekat dalam rumah. Sehari dalam 20 minit macam tu, jadi saya cycle macam tu je. Wah, dia sekadar keluar peluh macam tu. Excellent. InsyaAllah. So, because yang penting dia, okay, kita setkan set mood tu, right? Yang penting lepas tu ialah disiplin dalaman diri sendiri, ya, untuk meneruskan habit tu. Walaupun tak banyak dalam sehari, 5 minit saja sehari, dia tak perlu dah keluar, tak perlu pun, ya. So as long as kita ada exercise, Subian tu memang dah bagi kita yang bagus betul dah. Dia beri guide kepada kita, ya. So yang penting tu apa yang Irfan kata tadi, kita bergerak dalam jemaah dan kita pastikan kita ada mentor, ada coach. Macam kita juga digalak kena kalau Rasulullah dia coach dia Jibril, subhanallah, dengan Allah sendiri. So kita juga perlu seorang mentor, seorang guru, ya, untuk memberi semangat, membimbing kita. Ya, saya pun ada guru, ya, saya ada mentor saya, Dr. Bustari. Dr. Bustari lah yang introduce kepada saya, yang banyak membantu saya berubah daripada habit suka makan gula dulu. Sekarang saya dah suka tea mix itu. Saya dah boleh buang habit tu. Dia taklah buang terus, ya. Tapi saya boleh. Subhanallah. Irfan belum mengaji. Oh ya. Kerana saya ni sebelum saya dah 12 tahun makan minum shake ni, Irfan. Ya. Dan ini dah tahun ke-12. Alhamdulillah, saya bersyukur sangat. Terima kasih Allah kerana memberikan nutrisi yang sangat hebat ini, ya. Dan dari saya berebat kepada isteri saya. Sebelum tu saya pernah waktu solat Jumaat. Itu waktu usia itu 12 tahun lepas, usia saya 54 tahun, saya pernah rebah dalam masjid waktu solat Jumaat. Ya. Itu kenapa? Kerana saya berpuluh-puluh tahun mengamalkan tabiat suka makan gula. Itu akhirnya, itu logik lah. Apa yang kita sahamkan, memang dividen kita dapat. Betul tak? Betul. Memang, ya, itu hukum itu tak dapat lagi. Kalau kita invest dalam gula, memang kita dapat dividen dia. Semua sama juga dengan lemak yang kita dah belajar, lemak yang baik, lemak yang tak baik, kan? Right? Kalori berapa banyak. So kalau kita invest hari-hari kalori yang berlebih, memang kita dapat dividen akhirnya. Betul lah Allah kata, kita memang banyak menzalimi diri kita sendiri. Kita sendiri menzalimi diri sendiri. Ya. So alhamdulillah. So that's it. Mudah-mudahan keputusan Rizal Muhammad Irfan pada malam ini, ya, dapat memberikan inspirasi kepada orang-orang lain, dapat memberi manfaat. Biarlah kita hidup di dunia ini seboleh-bolehnya, sebaik-baiknya memberi manfaat kepada orang lain. Ya, ramai lagi orang di luar sana mencari solusi kepada kepada kesihatan mereka, mencari jawapan. Ya, kita tahu memang melalui perubatan tu memang ada, tapi kita melalui pemakanan. Kerana Rasulullah sendiri adalah pakar nutrisi yang terhebat dalam dunia ini. Ya. Okey, baik. Dan tahniah kepada Coach Amirul. Ini coach ni hebat ni.
Coach Amirul dengan Coach Subian yang banyak memberi jasa dalam program kita ini. Dan juga Coach Coach Nolela di sebelah sini. Memang dia tak sentiasa bersemangat untuk follow up dengan orang. Okey, pastikan biasa betul kepada jaluran yang betul tu. Okey, insyaallah. Ada seorang lagi. Terima kasih Irfan. Sama-sama. Okey, Melin and Ashikin. Ashikin boleh Melin boleh share apa yang you dapat daripada one month program ni, Melin? Share kah? Pasal pemakanan. Yep. Dengar ke? Boleh. Dapat dengar? Dapat dengar? Pasal pemakanan selama ni memang tidak care sangatlah pasal lemak semua tu lah. Memang tahu pasal lemak tak bagus, lemak yang bagus, tapi tak tahu juga cara yang sebenarnya untuk pemakanannya macam mana lah untuk buang lemak lah. Selalunya makan ikut apa yang kita mau makan kan. Jadi kalau saya memang suka makan benda-benda yang berminyak lah sebenarnya. Sayur memang suka, buah memang suka, tapi memang banyak makan benda yang berminyak lah sebenarnya. Tapi dalam sepanjang sebulan memang banyak memang banyak belajar lah pasal macam mana apa sebenarnya lemak yang tak bagus tu lah. Seperti yang coach semua share lah. Jadi memang dari situ belajar banyak lah. And then start lah macam mana breakfast kan. Jadi baru tahu yang snack tu between breakfast dengan lunch. Sebab kalau bekerja kan kita sangat lapar kan. Sebelum tunggu 12.30 lunch break memang lapar. Biasanya memang saya lapar lah. Jadi memang start lah snack yang tidak bagus lah. Macam keropok lah, bekal keropok, bekal biskut yang banyak krim, yang berinti coklat macam tu, yang memang benda tidak sihat lah. Tapi selama sebulan ni memang ada reduce. First memang susah, memang sukar. Jadi lama-lama bawa bekal buah. Memang Sabtu Ahad tak kerja kan, jadi pergi cari buah lah, buah-buahan, buah apple, buah limau. Okay, and then memang buah apple memang favorite lah. Jadi beli untuk betul-betul cukup seminggu punya portion lah. Jadi memang saya bekal lah. Jadi di situ memang ada reduce lah. Jadi kiranya kalau between kiranya dalam grup tu memang ada cakap okay snacking time, itulah pergi grab buah-buahan, pergi makan. Alright. Tapi memang benda tu boleh jadi habit, betul-betul jadi habit. Jadi saya memang kurang snack yang tak sihat lah. Keropok memang saya totally buang lah. Itu keropok memang tak ada lagi. Even roti sekalipun saya pun buang. Roti dengan ban betul-betul. Jadi saya dengan Raden sendiri suka beli ban kat hybrid dengan banana cakes kat Mita. Itu favorite dulu. Jadi memang sekarang memang tak ada lagi benda tu. Jadi memang buah-buahan sahajalah. Jadi pagi-pagi pun bangun prepare lunch. Kiranya kita grill ayam lah. Saya selalu grill ayam. And then buat salad lah. Simple saja. Buat salad untuk bekal tengah hari lah. Jadi jadi baguslah. Dia macam develop itu habit untuk saya lah. Bagi saya memang bagus. And then plain water. Yang tu pun saya banyak belajar. Jadi saya dah tahu macam mana. Okay, sehari mau minum berapa banyak untuk berat badan kan. Kita ikut badan kita kan. Jadi kita kena minum berapa liter air. Jadi saya memang
Jadi belajarlah minum air. Okey, sampai tengah hari, okey, saya ni tak berapa pandai sukat tu air lah. Saya guna botol tu. Jadi kiranya botol yang saya pakai tu saya, okey, berapa botol saya minum. Jadi saya dapat jangka lah, okey, berapa liter saya minum lah dari situ. Jadi malam-malam memang semua memang update kan kalau berapa liter you minum hari ni. Jadi memang kita belajar itulah, kita tahulah berapa yang kita consume. And then another thing is dalam sebulan ni saya dah start buat exercise lah. Pergi jogging. Fantastic. First memang susah sikit lah, malas lah, macam susah sebab berat badan kita kan, dah lama tidak pergi jogging ke apa, jadi kita rasa berat sangat. Tapi bila slow kita brisk walk dulu, okay, jalan-jalan, okay, first setengah jam, and then lama-lama sekarang dah sejam lebih dah selalu pergi jalan jogging semua tu. Jadi tak ada aktiviti lain sebenarnya. Itu saja aktiviti saya sebenarnya kalau untuk exercise lah. And then Coach Supriyan pun ada share kan macam mana itu 10 minutes, 15 minutes exercise tu yang dia buat senaman tu, memang ada ikut juga. And then memang bagus lah. Jadi saya rasa kena konsisten lah benda tu. Well done. Thank you Coach semua atas apa-apa nasihat, tips pemakanan yang diberi lah. Jadi sangat bersyukur lah dapat enroll dalam course ni. Thank you very much. Thank you. You're most welcome. Well done Ferry. Apa nama ni? So, you know the number one enemy adalah dalam diri kita sendiri. As you say just now, semua yang cabaran-cabaran malas, you know, the negative thought is all inside us. Tak ada luaran tu, dia cuma sebagai persekitaran saja. But at the end of the day, yang akan membuat keputusan, the most important decision is you, right? It's you, it's me. Nothing to do dengan orang yang sebelah saya, orang sekeliling, tak, right? It's us. The enemy within is lebih bahaya sebenarnya. Itu yang dia kata is our mentality, our mindset. It's very important, very powerful. Ya. Tuhan dah bagi kita ni the most powerful, itu yang kita jadi yang unik daripada ciptaan lain. Because of that, it's very powerful. Dia boleh menjadi enemy from inside, and that's the one yang kita kena didik dan kita kena disiplin. If we can discipline the inner side of us, our mentality, our mindset, then we are on the right path. Alright? So itu yang kita perlu dalam jemaah yang betul. Jemaah ni boleh sesat juga. Okay? Kita kena pilih jemaah yang betul. Kalau jemaah itu memang jemaah yang over makan, memang kita over makan. Dia memang macam tu. Ya, kita ikut jemaah tu. That's why kita memilih jemaah itu penting. Ya. So well done. Orang yang sebelah tu Raden anak buah saya ni. Raden Ashikin. Saya juga teruja dengan Rizal Raden Ashikin. Because I know she has been working very hard for so many years, right? But with 1 month program, tak sampai 1 month pun, she lost 3 kilo. Bukan senang nak lost 3 kilo. Betul tak Ipan? Bukan senang nak lost. Ya. Saya pernah mendengar one of our coach dulu, dia ikut satu program, ya, tak payah kita sebutlah apa program, ya. The whole program is good. It's our own mindset. Okay, dan dia pernah ikut program sampai tak tahu berapa ribu dia spend. 1 year dia lost 1 kilo saja. 1 kilo saja. But subhanallah, dengan izin Allah, Raden Ashikin dapat 3 kilo. Oh, berbeza tu 3 kilo. Raden, would you mind to share with us how did you do it? Okay. Assalamualaikum semua. Okay.
Actually, since saya join program ni, nak kata apa? Dia sebenarnya ada digerakkan oleh something yang berlaku time MCO, which is maybe because time MCO I focus more on my health. Jadi jadi terfikir, alright, I have to do something to my own health. I have to improve a lot. Well, kalau tengok dengan dari segi berat badan, saiz badan, memang I'm obese. And I have to do something about it, you know. Jadi selepas jumpa dengan my uncle Haji Razak and my auntie Hajah Nolela, and we talk about this program lah, and I decide, okay, why not I join. At the first place, early of July memang ada banyak challenge because I'm working, and then selalunya my boss dia selalu ajak makan, and that is my huge challenge. Kalau habis kerja, dinner, you know, kalau keluar dengan boss, sikit-sikit seafood, makan dekat luar and whatever. Okay, walhal dah join program ni, so sangat susah nak control. And whenever my auntie ask me, okay, bila boleh mula dengan serious, then I decide, okay, next week I start. After tengok schedule apa semua kan. At the end, next week tu, and I just start. I just focus, morning ambil shake, and then jaga my food, my lunch, and jaga my snack. And actually, previously, I'm the one that tak suka breakfast. And if I breakfast, biasalah, as Melin said, bun, roti, and whatever yang unhealthy. Right? And then I'm the one yang consume a lot of coffee every day. Tapi since I joined this program, morning memang shake, and then snacking time, yang ni yang hikmahnya bila buat berjemaah, ada reminder snacking time. So walaupun tengah kerja, tengok dekat WhatsApp, snacking time, okay, it's time for me to makan. Then I ada bring food lah, fruit untuk snack lah. And then for lunch, thanks to Melin, dia yang selalu prepare sekali dengan dia sekali lah. Okay, so ada teratur dari segi salad, pengambilan makanan yang sihat lah. If previously duduk dekat luar, nasi goreng lah, apa whatsoever lah, yang unhealthy. Tapi whenever I start to serious with this program, then I jaga those food, time makan, and then petang exercise. Now apa yang dah berlaku is I addict nak buat exercise evening time. Addict. Kalau tengok hari dekat luar nak hujan, I dah start, kalau hujan macam mana ni. dah tak tahu nak buat macam mana. Tapi dekat rumah memang boleh buat. But macam saya, I prefer nak exercise outdoor. Sebab kalau kita buat outdoor, stress pun release, and entah, memang nature dia suka outdoor kot. So yalah, dengan adanya program ni, dengan adanya group ni, it's helped me a lot. And bila last timbang tu yang dapat result lost 3 kilo tu, memang I really surprised. Because apa yang I buat, I just do it. I tak perasan pun nak kurus ke lost weight. I got that aim. Tapi kan baru bermula. So not expect that soon. Tiba-tiba bila timbang, 3 kilo. Wow. Like amazing. I want to do more. And now I start calculate. Within that 10 days, I lost 3 kg. I aiming for the higher kg to lose. I aim for that lah. At least bulan 9 maybe I can lose mungkin dalam 15 kg maybe. I will try, insyaAllah. Looking forward for that.
And one more thing. Since I joined this program, apa yang I belajar is belajar minum plain water. If previously 2 liters balik kerja pun belum tentu habis. Tapi now I bring every day, I bring 5 liters to my office. And paling-paling pun kalau dah sampai pukul 7, I already finish 4 liters. At least lah. At least I work for it. So far macam tu lah. Alright, that is my sharing. Thank you to all coach. Tidur awal tak? Okay. Tidur jam berapa? Tidur. That is my huge problem. Kalau previously I selalu tidur lewat, but now ada sedikit perubahan lah. Nak kata terlalu awal tidak lah, but improve a lot. And on sleeping, alhamdulillah improve a lot. Sometimes pukul 12 dah pengsan. Kalau previously pukul 2, pukul 3 pun belum tentu tidur. Ya kak? Wah. Yes. Congratulations. So now ada improvement. Sometimes before 12 pun dah pengsan tidur. And then actually I improve a lot. InsyaAllah. Okay. Congratulations.